Merhaba sevgili denici dostlar. Bir süredir yanınızda değiliz. Videolarımızla video yapamadık. Çünkü malum yaz sezonu bizim için yüksek sezon. Biraz yoğun geçiyor. Öyle değil mi sevgicim? Evet, kesinlikle. Zaten çok sıcak bir yazdı arkadaşlar. 45 derecelik gördük, eridik, bittik, mahvolduk. Zaten bu sıcak havalarda ne insan bir şeyler yapabiliyor ne de maalesef bilgisayarlar. Evet, vallahi bir montaj yapalım dedik. Bilgisayar bile isyan etti. Biz de video işlerini biraz bu sonbahar aylarına bıraktık. Artık tembellik yok Murat'cığım. Herkes video bekliyor. Artık havalar da serinledi. Bundan sonra hiçbir bahane kalmadı. Evet, bahanemiz de bitti. Ne yapalım? Size biraz içerik çıksın diye ama ne yapacağız arkadaşlar? Ekim ayının ortasında Yunan adalarına gideceğiz. Bu gezide gidip göreceğimiz yerleri sizin için video yapacağız. Ne diyorsun? Heyecanlı mısın? Heyecan ne demek ya? Meraktan çatlıyorum arkadaşlar. Sevgicim bu tarafa hiç gitmemiş. O yüzden bir tık daha heyecanlı. Ben de heyecanlıyım. Umarım daha önce görmediğimiz adaları görmek şansımız olacak. O zaman sabır diyelim. Şimdi videoya geçelim. Bu izleyeceğiniz bölüm de aslında tam bir bölüm sayılmaz. Yaz boyunca çektiğimiz küçük küçük videoları öyle ortaya serpme bir video yaptık. Evet, yine de arkadaşlarımızla yazın nasıl geçtiğiyle alakalı böyle biraz fikir vermiş oluruz. Evet, umarım fikir vermiş oluruz. Bu video dikine bir video oldu. Çünkü malum yollarda rastgele çektiğimiz videolarda telefonu hep dikine tutuyoruz. Bu da aslında YouTuber olmanın en çileli yanlarından biri. Çünkü YouTube yatay videoları desteklerken Instagram, TikTok, hatta YouTube'un kendi Shorts bölümü bile, Shorts videoları bile dikine videoları destekliyor. Açıkçası biz YouTuber'lar bir şey çekerken biraz acı çekiyoruz. Güzel bir şey gördüğümüzde ne yapalım, hem Instagram için ayrı çekip hem YouTube için yatay mı çekeceğiz? Sonuçta bu yaz boyunca genelde dikine videolar çekmişiz. O yüzden bu bölümde dikine oldu. Ne yapalım artık? Dikine izleyeceğiz arkadaşlar. Evet, umarım tat verir. Hadi bakalım izleyelim bütün yaz neler yapmışız. Ve Yunan turunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet. Efekt de yapıyorum bak. Yazıyor. O mudur? Ağır abinin bakışı var. Mahallede karşılaşıyor. Büyük ihtimalle abi. İşte bu. Arkadaş, vay. Teknede pişi yapılıyor arkadaş. O kadar. Çocuk olunca yapıyorsun mecbur. Sevdin mi? 5 tane kavruk var. Dağ keçisi gibisiniz be. Karamel çikolata, çilek limon. Lan! Biraz ürküyorum. Ayı bacağımız da oldu. Kruvasan dondurmacı geldi. Yok, ne olduğunu bilelim diye şey yaptım ya. Bakım zamanı. Sevgicim, hemen atladım bakıyorum dünyanın en güzel suyuna. Of arkadaşlar, maviyi yeniden tanımlıyoruz burada. Mavinin 50 tonu.
Başarılı be. Hadi be. Uçuyor be. Akıcı be. Ana yelkenimizi açıyoruz sevgili Emre ile. Sonra bunu buradan arkasından geçireceğim. Tamam, oradan geçeceğiz. Tamam, buradan. Tövbeler olsun. Harika. Diyoruz ki bu tatilse bundan önceki yaptıklarımız neydi? Helal be. Murat abiyi görmekten çok mutluyum, çok mutlu ayrılıyorum. Tamam abi çekip poltola. Domuz balığı. Domuz balığı evet. Ben onu duymak istiyordum. İşte burada. Alırım anahtarını alırım. Makaramız kırıldı. Botumuz patladı. Yeni içerik istiyordunuz alın. Bunu Çabuk çabuk kanıtta mı? şuraya tutacaksın Tuna. Ya da halat. At bakayım. Öyle. Travela. Sen de dönüşünü bir noktada durduracaksın. 6.30'dayız şu an. Eğlendik, yedik, içtik, gezdik. Yetmez ama devam diyoruz. Müthiş keyif aldım. Beklediğimin çok ötesindeydi. Ya ben de çok öğretici buldum öncelikle ve acayip keyifli. Benim için bir hayalin gerçekleşmesiydi. Çok uzun süredir izle bitmeyen izlemeler sonunda gerçek hayatla buluşması muhteşemdi. Yani ayı bacağıyla marinadan mı çıkmadık? Yelkenlerimizi tam seyirde 7.2-7.3 knotlara mı vurmadık? Gerçekten harika bir haftaydı. Yani yüzümdeki gülücük
sesim umarım size bunu aktarıyordur. Dostlar